Ndoka na picha gani? Hiyo picha hapa. Au mara press card ni kosa gani? Hebu leta nini lebo yako? Nei. Ah, ingia kwa gari huko. Ah, mingia kwa nini? Ah, mingia kwa nini? Umefanya makosa yenu ingia kwa gari. Ingia ingia hapa. Paka wewe pingu. Ah, no no. Hata niingie. Mungu unasema no. Unasema no. Hapana, hata no, hata ndio yangu. Ai. Ah, tena takumnaka, takumnaka. Rionsi, mobese gocheki monto onde bwensi, erasima tosugume osoro mpaka ekona. Osoro nkomosuguma tore naende ase egi yachakire bono iga mpaka omoerio. 2027 nkomooroki tore osoro tasigetie abanyataro, iga atorama, aigwete endamwamu buna achire achorwe na getinda, iga abwate endamwamu embe, nkomosuguma tore enga 2027 mpaka tomosumenka. Toigwanane abanto baminto? Twachakire goika amasikani airane bogirango. Na morai onde bwensi otari gosika abagirango, nyumbani ninka. Twaigwananire? Nyumbani ng'ai? Atimokere oo. Naende ntori goakerwa matitiri iga iga bogirango. Abagirango mbaiborete, ntobwati eshortage y'abarai bogirango, abarai mbaroo abange mono. Togokorusia oo, tobeke omong'ao. Osoro iga imoka akare ama professionals bare Nairobi ng'a mbagachete chinyomba nka. Ayio namasikani? Ayio namasikani ekero okorama abanto ng'a mbagachete chinyomba nka? Ekero okorama abanto ng'a mwagachete chinyomba nka, madharau ki aye obwate kiasi gani? Naye ekero ogochora omochumeko obwate nonya na enyomba. Madharau ki oyo okorama abanto? Goika amasikani achiche ase abanto baito. Ekiagera nonya Nyasaye tagogosesenia onye gogochecheria abanto baye. Ntoigwanaine? Nyasae iga agokoa oborai obo iga, kogoorokia abanto amadharau, iga agokoura rimo rioka aye omong'ao. Amasikani atotagete, naende tokorere abanto baito egasi, abanto baito steady firm, simama imara, na omogabana oito Simba Arati, nyorokia inga abanto ba Simba Arati bare iga agachire. Abanto ba Simba Arati? Kamoranche totinde Umpige mtu ambaye amechaguliwa na Mungu. Wewe ni nani wa kumpiga risasi? Hakuna. Eti enda mpige simba risasi kwa kichwa, tuchukue hiyo kiti ya governor. Hata Mungu atakubali kweli? Hawezi. Unataka kuchukua uongozi na mlango wa nyuma? Eti Monda akuwe governor, Osoro akuwe deputy governor. Eh? Surely hiyo ni ukweli, ni ni ungwana kweli? Yaani mtu hakupigiwa kura Watu wetu wa South Mugirango, ile kitu nawaomba tusimame imara na gavana wetu Simba Paul Arati, mtu asiwastue. Hata ni heshima tumeonyesha maaskari tu, kwa sababu ni marafiki zetu, tumeonyesha heshima tu. Tungetaka tunge crash tupite na wao tuende mpaka Nyamarambe, tumeelewana. Lakini kama Osoro ashikwi, hii vita bado haijaisha. Wapende wasipende, lazima Osoro ajibu mashtaka ya kupiga wamama wakongwe marisasi. Hiyo hatufichani na tusidanganyane. We are not going to hide that one. Osoro must answer the charges of shooting. That is attempted murder. Alijaribu kuua watu. Ile risasi alipe. Ile maganda iliyokotwa asubuhi kutoka kwa hiyo uwanja, unafikiria ni michezo ilikuwa inachezwa hapo? Mnacheza na marisasi. Risasi haijui mama, haijui mzee, haijui mtoto, haijui kiongozi, haijui simba. Wewe utaweza renga, unarenga simba ama achira na ipate ni mama yako inagonga, kwa sababu mama ya Osoro, anti ya Osoro alikuwa huko, anko yake alikuwa huko, kazini yake alikuwa alikuwa wapi? Na wewe unaweza renga mtu kumbe upate ni wewe unafanya nini? Hiyo kitendo ndio tunalaani ya kupiga watu wetu marisasi. Hatuna chuki na kiongozi yeyote. Ile kitu tunataka iwa Osoro awajibike kwa mashtaka yake, awajibike kwa vitendo zake, awajibike kwa vitimbi zake, na ajue watu wa South Mugirango wamechoka, na saa hii hakuna kurudi nyuma, gia ni mbele mpaka Osoro wapi? Nyumbani. Hawaje kutishia watu wana support Tumeelewana? Simba pia. Tumeelewana? Amedanganya wa vijana wengine wawili watatu, eti chukueni panga muone wale watu ambao wanasema eti nishikwe, muwashtue na panga. Wacha nimwambie ng'oo. Sisi ni watu wa sisi ni watu ambao tumelelewa kwa mishale hapa. Nani ajui kurusha mshale? Nani ajui kurusha mshale hapa? Osoro anakuja kushtua nani hapa? Nyakorere. Nyakorere na hapa Nyataro. Nani wamelelewa na mishale? Ni nani? Ni sisi. Nani amepigana vita hapa? Sasa yeye ndiye anakuja kushtua sisi. Tutamuonyesha na tutamua mpaka apate adabu, aheshimu viongozi wamechaguliwa na wananchi wote. Amen. Tumeelewana watu wetu? Yes. Tusimame imara na viongozi ambao wanataka kusaidia nyinyi, na wale viongozi ambao wanawaganyisha waambie sisi hatuna hiyo time ya kufanya siasa ya kugawanya watu wetu. Siasa ya chuki hatutaki, imepitwa na wakati. Maisha imepanda saa hii, maisha imepanda. Sukari ni ngapi saa hii? Sukari ni ngapi? 220. Mafuta ni ngapi saa hii ya kupika? Watu wanakula chakula, mtu anakula mboga bila mafuta, na Osoro anakuja kufanya vitimbi hapa. Mtu asipewe hiyo basari ya 5000, wewe unaona hiyo ni pesa kidogo, hiyo unadharau 5000. Kuna mtu anataka hata hiyo 3000, anataka apewe hiyo basari, itamsaidia mtoto alipe school fees, imsaidie, lakini wewe unaidharau, unaona yes saidia riba Bado. safari ba Bado. mbono twachaka batworokiri nana masikani agera next time next time bale atechitia gasi nyinge mpaka omojumbe ogochecheria abanto babogirango atwara amasikani naende asaba amabere abagirango Amen. tigande ng'omogeni orari baga Omwisi obegete esuruari bogeka omokingeria omotoire chinkore agende roche atinde kugochi roche abagusie batebete naende moigete arenge enyomba eyemo yarenge omogambi lakini tokanyora ng'a oirwe entakana tabwate nonye na echokoni agocha korama chiprofesa ng'a nchibwati chinyomba osoro gose igoro abegete akanyomba riembe moino aria obekire nonye na egeita oria okakomboete bonchari amenyete Mokikerie abang'ina, montore chimbabo, abereire motinde kuroche, babeire ase ase amache. Kabiero, Kino omokabiero korwa eward ya Etagoborabu na kwa niaba ya watu wa South Mugirango nataka kusema hivi, mimi ni mzee, nimeangalia vizazi ya watu wetu ambao wamekuwa wajumbe kwa South Mugirango tangu mzee Jomo Kenyatta mpaka wakati huu, nimeshangaa sana kwa sababu for the first time in the life of the people of South Mugirango we have somebody who uses bullets to kill his own people that have given him votes. Sichawahi kuona hiyo miaka yote watoto wangu na wajukuu wangu. Yaani mjumbe ambaye amepewa mamlaka badala ya kuyatumia vizuri kwa watu wake, anatumia risasi kwa kuua watu wake. Huyu mheshimiwa Osoro nimemu I've tried to advise him quite a number of times in that professional group ambaye imezungumziwa. Anasema yeye anajua mengi, hakuna mtu anaweza kumwambia. He doesn't know that Simba Arati is a governor that was elected by the whole of Kisii County. Watu wengi. Na yeye ni constituency moja tu. Na anapiga mayowe mpaka hata watu wanashangaa huyu mtu anatoka wapi. Tafadhali Mheshimiwa Osoro, kwa niaba ya watu wa South Mugirango, tulikutuma kwa national government to look for the necessary things that people of South Mugirango need. We didn't tell you to go and antagonize the governor of Kisii County to give us what he has for the people of South Mugirango. And I'm happy for the governor. Korakira governor ama chinkubi. Yani, actually, this is a super governor. Let me tell you, this is a super governor. Governor ambaye anakufanya, anafanya Osoro as our MP, anatengeneza news. Yaani ile kitu tunahitaji kwa Kiswahili. News ni egento keri gego gego kong'enta. Eh? Yaani Simba Arati anawekea Osoro mpaka Osoro anatengeneza ile nusu mwenyewe anaweka kwa njoo Moinyore buna omonto tobwate intwe buna omogambi oito Bogirango. Simbarati, Simbarati tatorente emeuko ase orwangire y'abana gochia esukuru? Simbarati tabwatete iga agotorente ebasari ase orokwanga? Gose oronge entoki? Oro atagete obwe atagete abe omo MCA atige obo obochumbe tomochencheri nonya nobwa Ronald onye obotagete inki giachandire ase ore agotosumbua ekabira eye? Inwe buna abagirango ase ore onde omotageti Gose ore onde omotaete kenyoro giaito, naende onde tamwanchera arosie meeting ende yonsi ase bogirango iga iga. Gose ore ase akonde emeeting, onye orikire amang'ana ye chisegi goaka abanto amasasi, intwe ntobwati masasi, emenwa togotumia, lakini tomoendi korwa getii. Negento kero neke iga, Tobwaterane osoro emiaka egocha korwa bosianda sobo achie koboria obwamusi ororo. Ntomotaeti pi, naende tiga ndabori nonya na obotureti, mwanchire abori obotureti? Mwanchire abori obotureti? Intwe buna abasae, intwe buna abasae twachire, etogoteba ng'a omorai oito Simba Arati ategerere aria atige gochandwa gose bono abanto baminto. Twakorire igo ntwabwate mange. Naende ntobwati bisirani, intwe tobwate omorembe rioka. Egento mogokira abanto baminto natiga mbapromise iga, egetii eke ki'eburi koreta ande chimbororo akorere omokutano ororo. Okoreta ande igaa, enyagitari nere akoagacha magega iga iga, omogavana okoagacha, ekero agokaniwa tabasa gocha bogirango, ing'o motagete akore egasi eyio? Ing'o motagete akore egasi eyio? Ekero agokora egasi inki chindamwamu chikoriera abanto bande? Tutakanyagana mpaka torete amani ase bogirango, mpaka totome osoro nka. Onye obeire ekebengi, agende arari. Intwe abasikari batosiekereire. Abasikari batosiekereire kera ase. Abanto baminto, intwe totaeti korwana segi, intwe totaeti korwania basikari. Toigwanaine? Nomorembe totagete. Tokoirana ng'ora iga, togende mpaka moticho, tokonyora Nyansembe noo bare, tokorere emeeting y'omoerio ororo, Togende Simba niki? Simba niki? Simba goika asikwe. Igwanaine? Simba goika akore ki? Omogabana oino, omogabana oito amabera, erinde egasi eria ogokora, oirane nka mobwaterane nere, nario toranyare gokora ki? Eke tokorora amagenderero. Enchera okomominyokia teri ngiya. Gavana are igoro asore, aye ore inse asare. Bono inaki oranyare kominyokia omonto ore igoro, aye kore inse? Irana nka, mosabe amabera, erinde abagusii bakwabere, erinde onyare koba ogokora egasi. Twagechigwe ne ebikoro ogokora, buna intwe abagirango.